Ada kesalahan teknis tadi, jadi terpaksa kita, nah, ini kita lanjut lagi. Da' mimali bang sumalong, iatu ta' sia parallu dulu, da' mimali bang sumalong. Belanna la kupatengka mate pagauran. Yo, lena segera koto. Tu lakona galampang duku, dini manang pambuda pelako. Sekali lagi kurang ini aktivitas. Ini ta' sia parallu bang ini, da' mimali bang sumalong. Tasi pa itu maka, Bang. Lagi mandalek pationg duku mana. Kita sipa itu. Sitara kada. Pira-pira tongkonan lan te liong tondok iri. Termasuk di Desa Sogo. Ini lauk apa? Dikasih kita teman-teman dari Mama, aku dari Bang Tondok itu. Pationg burak. Pationg burak. Kita di sini dulu ya. Batik ini lo. Dadah. Banyak sekali yang tidak bisa hadir karena tugas dan tanggung jawab. Ya, nanti itu. Jaringan kurang bagus. Iya, tahu gua. Silakan follow. Terima kasih kepada Bapak Ibu yang sudah hadir. Dari juga YouTuber Jomaya Rika. Membuat aku kepada waktu di sekolah lalu. Dan juga kalau dia mau cepat mengenal punya. Iya. Halo. Hai, hai, hai. Hai, hai. Ini loko. Bola, bola. Yo. Karo apa? Weh, halo. Lama tak jumpa. Lama tak jumpa. Dicari muka, halo. Dari Mana lagi masuk di Sagala TV. Ayo. Lama-lama kita. Maksud saya dengan Ini dari siapa ya? Mati. Mati Linda. Apa, Tante? Mie deh. Hah? Apa nih? Mie. Kira-kira. Jembatan. Tadi. Langsung minum ballo. Apa nak ni dah? Tapi. Iya, iya. Jalan kaki, mau turun ke bawah. Siapa kejadian itu? Kurang aman. Aman. Manado, Manado. Dapat syuting. Tanggal 14 somo te, di somo male riki kono. Nyala kuning. Oke, dari Cinta. Apa itu? Sangalla TV. Sangalla TV. Makan kacang. Ya, kita ke halaman tongkonan dulu karena sementara berlangsung. Saburan sinene' sindo' siambe', sokkong bai pa'bungko sugi'. Tabe' kupaomo timbang simalumbang kupaeman karanainang karokko sule karana. Turiangna gandang langi', tandiloto palullungan. Kau tamammekataka, tamammekaboyo, lurekke lusau' kunnambo' pira masak. Anunna Puang tallu sambuanna sangka'na to dirindu batu patoko. Anupi ma'kasia-sia sangka' Iami ma'kalalong-lalong dipentio bene dao te kuli'na padang dipellalundunni lan te ma'lipu ditarik. Pandita sola majelis gereja, pastor sola dewan stasi, alim ulama, ustaz, kiai, imam masjid, tu umpentionganni alukna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tominaa tu burake sanggandakku gora-gora tongkon, mintu' pebaluk tiumba pantan-pantan kapekalukan. Tabe' to mangka didullu tekken tau kamban buda. Upu' dituro ta'ba bulo mapapa' unno'ko'i tangke dalamba' unnisungi kurapakna dai-dai. Rannuanna tau kamban sissarean matoto'na bulo mapapa'. Bendan paloloan tu nannang pembala'baran urrerung tallang kamban. Untoloi bulo mapapa' da' nairi' angin bara' da' lao pepariama da' nara' amai talimpuru. To ma'parenta saburan malutena sisola anggota dewan tae' kupasalenna rinding kupalekona manang banua. Iettan mattambuku rindingi matoto'na tondok. Siman sala'bi manda'na pangleon. To untananan tuan rondon, to untampang batu melolin, ke bendanni kakean buntu, ke tu nannang ira appakan padang. To untambe sau' angin, umpapole talimpuru, unti tinti kuda rinding. Babinsa Babinkamtibmas mintu' aparat penegak hukum. Angga tabe' suleng karara'na simanrian bulaanna to sitaran nakabaritti ullolloan tang paissan. Manarang sikutana sura' pande sipaningo petallo, nakombong sumpu manarang takko ta'dung kaissanan kendek karutasa ma'lindo tau. Para guru dan tokoh pendidik. Tabe' to sikambi' pedampi to tiang silolloan tamba' tolakan ke denni to masaki-saki ulunna dilando lalanni tadollo ata'na. Nasule mapaya tanang tibalik ma'ganda pantanan ke denni rammun ma'pusanga-sanga ilan sese dua tepo apa lesu karuanna kita to rumende mentau mata para medis pa'gantenanna. Tabe' taru bulanna bunga. Siman lolo sumanikna kandolla. Tabe' taru bulanna tongkonan Solo'. Siman lolo sumanikna esungan sekambe kabarasan. Nenne' dirandan pekutana londong dibiring peusing peta. Kurrean sumanga' sumpui langi' pole amparaya lantuk di Batara. Tabe' to dipoambe'na rara magamban, siman to dipoindo'na buku tang sipeaderan. Tabe' kasalle barinni', siman kalando kaundi. Tabe' sitanga silolong lalamba' la kayu anak tae' kupasalena rinding. Kupaleko'na manang banua pantan ke kupekatabe'i. Silele ke kupessimanni kukasiri' datu ke sola nasang. Kukatangkang pulembang ke sangge mairi'. Koe! Rapa' ako tulak langi' silele timmin bulo mapapa' kurande Batara. Rapa' ako tulak padang mari' ipiko te diong rande daenan. Rapa' ko palisuannanna te kapangurrande-randean. Timmin bulo mapapa' ko tangdan karuanna te kurrean sumanga'. Rapa' tallang bulangko mari' piao gadingko sialla' pontolo lako sipa napi balu suko. La bendanna metamba to turun dio te palisu rara'na lukunna bangunan banua. La tunannangna meongli' to tibantuk dio te bombong bulanna. Sangka'na lando longa kaperokan tungkasanganna. Bendanna sitoedo ke direma, tunannangna sipassan kabombongan rara. Bendanna sipiak tabang, tunannangna sisese pusuk. Bayu sielle'na bongana gau' dodo sangkalamma'na, saleko napananda bisara, kurrean sumanga' sumpui langi' polean paraya lantuk di Batara, la ussampa' ite tongkonan, la umpanno'ton maya-mayai, te salle ariri sandapatina. Te inde tongkonan dilindo Puang. Esungan disondong lindo deata. Koe dipalesso samayanna te ma'allo totemo. Langngan mi dikurrean sumanga' dipolean para. Apa makambanni mani kutengkai kalo' alukna bangunan banua. Manimpa'i mani kulamban pasalau masangka'na lando longa. Tu ara'na rokko rian makaraengna mintu' nene' diponene' to dolo dipotau bunga'. Angga te dao Puang dao lisu anakna Batara Tua. Langngan kupa'palidanni kupa'palukku-lukkui nasundun lolokna te alukna bangunan banua. Upu' tangke pendaunanna sangka'na papa dirassa. Tengka tedong randan dipudukku kakumbaya karambau dara to lengko lilaku. Koe kurre sumanga' langngan Puang dao tangngana langi' sampa parainna rekke tu kumombong bulanta dao lisu anakna Batara Tua. Kurre sumanga'na allo baelo sampa parainna kulla' mapia dadi. Kurre sumanga'na allo ditanda balo' sampa parainna kulla' ditoding rongko'. Dipilei langsa' ajo metaruk bulanna bunga ditonno' bua matasak lolo sumalikna kandolla'. Dirempa bendan bongana gau' patunannang salekona pananna bisara. Koe manarang tongan torere. Pande tongan sarongre, manarang tongan sia nene' pulung. Urraruki te tondok ungkalimbui te daenan natunui bai ballang bati'na susuma dandan. Tende padang mariri litakna tida masak karanganna. Padang pangalloan mapangossoran lopi langi' pa'tendeng seleng sirende ballaran kundai bulo. Padang tipassare gayang tipalili bulu londo sumempa pempaya allo. Padang dipotana lotong daenan dipalaulung tondok dipopa'bayu etan. Umparra-parra alukna umpemangsan bisaranna. Alukna tanan tallang rere sangka'na randuk buluala sarongre. Alukna bangunan banua sangka'na papa dirassa. Koe manarang tongan sia nene' bunga, pande tongan sia nene' kandolla. Untandai padang rongko' unnissan kalebu batu lapparan, napa'bangunni banua naosokki lando longa. Langngan allo, langngan bulan, langngan taun, randukmi tang tibala rupa. Roto'mi pa'pabatunna ro'pok bubung malia'na pa'bangunna bunga sola kandolla. Koe manarang tongan taruk bulaanna sia de' sampe lallo. Pande tongan lolo sumalikna sia nene' tato' pabuba. Manarang tongan sia ne' poya, pande tongan sia ne' opu. Manarang pakorok londong lako taruk bulaanna bunga, pande metintiang kala lako lolo sumalikna kandolla. Pantan nalando lalanni, pantan nalangka pa'taunanni, limbong diong ballaran ampa', tasik diong rantean tuyu. Le ma'tu gantung randan dipudukna sia ne' opu. Le nanampa marru' dara to lengko lilana sia ne' poya to kumua. Koe kita taruk bulaanna bunga lolo sumalikna kandolla. Roto'mo pa'bangunna nene', ro'pok bubung malia'na pa'pabendanna to dipotau bunga. La taba'ruimo te tongkonanta, la takassai te isunganta. Sanda sirante massola nasangi sipanta tada-tada sangge mairi', taruk bulaanna bunga lolo sumalikna kandolla. Memun buluala la umba'rui te tongkonan. Koe dilando lalanni to sumpu manarang sau' padang di Lapandan. Dilangka pa'taunanni to pande paliu lao padang malepong bingka. To nissan nene'na kayu, untandai to dolona kalayan. Male to sumpu manarang tama tangngana pangala' ke'de' to pande paliu. Tama to kurra manapa' sipassan bingkung liwasa, sisariri wase batara. Rampo to sumpu manarang tama tangngana pangala'. Dibantuk to pande paliu tama lisu lembangna kakayuanna. Mekutana londong to sumpu manarang lako datunna kayu. Meosik metintiang kala to pande paliu lako karaengna pangala'. Nakua, koe kayu apa sangammu? Nakaku kayuru. Ke mupatamana bangunan banua, ke mupanisung makaraengna, lan bendanan pentionganan, Natole tingga to sumpu madarang penduammi to pande paliu mekutana londong. Nakua, "Koe kayu apa sangammu?" Nakua, "Akumo kayu letok." Ke mupatama na bang banua, ke mupanisung na alam bendaran pentionganan, nasiletokan bulian to mate. Tiramban to sumpu madarang li'pang to pande paliu, silele kayu ma'kada beko, pantan kalayan tang ma'kada tongan. Sule to sumpu madarang lammai tangngana pangala', tibantuk to pande paliu lammai kakayuanna, dilando lalanni to sikambi' dandaran sangka' lan di Lion, dilangka pa'taunanni to untandai palelean lan te padang to balok. Di indo' kapuran pangngan, di ambe' pelambaran, di baolo langngan, di kurrean sumanga', dipakendek kapangurande randean, dipatonannang kapassambayangan. Den naupa' na ma'kada tongan kayu lan tangngana pangala', na ma'tundu maleso kalayan lan kurra manapa. Natole tingga to sumpu madarang tama tangngana pangala', penduan omi to pande paliu tama to kurra manapa, la ullelleng kayu ma'dodo ba' lan tumbang kalayan ma'kundai rara. Rampo to sumpu madarang tama tangngana pangala', tibantuk to pande paliu tama to kurra manapa. Mekutana londong to sumpu madarang lako datunna kayu, meusik matintiang gala to pande paliu lako karaengna pangala'. Koe, kayu apa sangammu? Mebali kayu, nakua, "Akumo kayu sungkuru." Ke mupatama na bangunan banua, ke mupanisung na alam bendanan pentionganan, nasurungan baitoranna to ma'rapu tallang. Lambi' totemo, na dete te kulla' to marassan, siurrungan baitoranna to ma'rapu tallang, siummuran bonde batuanna tu ma'kaponanna. Natole tingga to sumpu madarang penduan to pande paliu mekutana londong lako datunna kayu. Nakanaiko, "Kayu apa sangammu?" Nakua, "Akumo kayu letok." Den naupa' nasiletokan tanduk tedongna to ma'rapu tallang, angga to ma'kaponanna. Koe, tengka tedong randan dipuru to sumpu madarang, kakumbaya karambau, dara toleng kulilada to pande paliu. Mekutana londong lako datunna kayu. Nakanaiko, "Kayu apa sangammu?" Nakua, "Akumo kayu nangka." Akumo kayu ma'lite bumbungan, kawayan ma'lomba pangandu. Ke mupatama na bangunan banua, ke mupanisung na alam bendanan pentionganan. Nasinangkangan, ianan sanda makamban lako tarungkulan na tongkonan. Penduan omi mekutana londong to sumpu madarang pentallun. Meusik matintiang gala to pande paliu. Nakua, "Koe, kayu apa sangammu?" Nakua, "Akumo kayu metau." Den naupa' na makamban lontong manimpa senderan lontong ulu. Ini lagi cari jodoh ya guys, dua ini. Yang ini ya, apalagi yang pirang-pirang ini cari jodoh. Ini cari jodoh sekali ini. Aku kayu ma'rara tau, kalayan ma'lomba tolino. dion bambana karondang. Dilando lalanni petoe aluk, dilangka pa'tonanni pepilli bisara. Dilando lalanni tarungku lanna bunga, dilangka pa'tonanni lolo sumanikna kandolla, dipakendek kapakurande-randean. Dipatunannang sambayang langngan Puang tallu sambua bannang. Dipabendan lan dolona, dipatunannang salle a'riri, bendan miung kallo langi', tunannang untong loi tondok. Te inde tongkonan dilindo Puang, esungan disondong lindo deata, salle a'riri sanda pati'na. Tang mitiro rika mai, tang ta'pa rika matammi, bendan miung kallo langi', tunannang untong loi tondok. La kusampa'mo te tongkonan, kurre sumanga' tu mangkanna mubendan, saba' pangando te. Iatu tae' napa mibendan, mibendan, saba' pangando te. Ianna tae' mima'toding tu keluarga Rondong kuleni. La kusampa'mo. Kutole patara kuseme ngemis bayunna baya sampa' tongkonan te. Ke kureke-rekenni ma'pulomo tongkonan kusampa' bayunna maya to tu ma'sebokan. Ianna ponno te sepu', bayuannang kantongna kupake. Koe te landolong e, bendanmo ungkallo langi', tunannang untong loi tondok tongkonan Solo'. Kurre sada dewan. Kurre tu mangkanna, iatu tae' napebendan komi. La kusampa'ko masakke, la kusapanko muparia lako to ma'rapu tallang. Batunna disula pa'apa, massinompu kalungkung tedong. Koe! Patongkonna bendan rara', ma'talimbung tiku-tiku. Ilan te limbu a'pa'na sangtinti to ma'rapu tallang memumbu lala dio te kapangurande-randean. Koe! Tulak samba bendan tau. Den naupa' taruk bulanna te tongkonan Solo', bendan paloloan tudanna pembala'baran dina mekutana londong, meosik metintiang kala. Disuria rorona, ditarru' doke bulan. Da'pa ia meale tu barra' lamba kabua, den ia wattunna do to. Mane to massampa' tongkonan ia te, tae'pa. Den ia wattunna, patama bangmi kantong sesepu inde dolo. Koe! Disondong a'riri posi. Te ilan anak dara makaraeng, pentoresanna tedong, sangkinanna pinamile, tedong tang mate anakna, tang messala turiangna, panganduna, lempan busso bumbunganna ponno lampa, tang napura pia ro'son bokko umpakamangkai. Koe, salinna limbong tuda-tuda. Tiku pamuntunna rinding, sangkinan di batan rara'. Koe, pata bunga belo gayang. Sambo rinding paipinan, bara' pasambolangiran. Dinauba seranna, ampang pembassian seleng pempauran doti langi'. Koe! Para tipassare gaya tipalili bulu londong. Sumempa pempai allo nanai toppo manukna to dao londong. Ma'kada tongan. Londong tang lento tarana tang tiko kapambulangna. Koe tau ara masapinna. Kasodi tamben pinai. Kasona doke bulan. Koe sengo papa illo tedong pedullik petolo pare. Tang pemori pemorinna tang ue pe pamarra. Ba'na ba'nanna. To kesanna doke bulan, tindak sari rawangana, miang kila apa biringna, lotong bokong bubunganna, ma'pesambo boko'na. Te dio dapo'na tongkonan dapo' rongko to dapo'mi. Dapo' tamben bala tedong dipa'nasui bumbungan, ditanakki pare pulu' napekkado to mangala to mangkambi karambau. Te dapo'na dapo' rongko kamammaranna serre datu. Serre annang palisunna karua tanda-tandana. Iate batine embon, batine kapa', te bang poko bendan lako to. Koe! Den naupa' taruk bulanna te inde tongkonan sola lolo sumanik da inde sungan sikambi kabarasan nenne tammu-tammuan da'da rumpa-rumpasan lendu' sau'na anginan. Anginanna bakabua esungan kampollo pirri, nakua kadanna ma'sumbung puduk dalang gesa, lao tanduk lua pirri ue sitammu bukunna ke'ke basse dalang pempauranna idao, napessambu to burake, napennammu balobo padang, untambai barang apa, unnongli enan sanda makamban. Kusampa'ko tongkonan solo' mumasakke, kusapanko namadarinding, mintu' turiangna tammu-tammuan, lolo sumanikna rompa-rompasan, sitammu tallu lolona, sirompa patang tauninna, lolo tau, lolo tanana, lolo patuan tauninna bangunan banua, mintu' to sae allo, angga tora tu masiang. Passakke rarana Puang Matua dami tangngana langi' dami tae' to lamban. Rapak-rapak bulanna to menggaraganta dami lisuna anna Batara Tua dami pemangale to undorong. Ammi masakke mairi' tu batang di kalemi. Kurre! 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 Sumanga'na paraya sanda. Siakomi mekayo sola nasang. Cai! Iyo, buda pa to la ma'toding, pada kaopa to, saba' kadondo pikianku. Tole pa sampa'na tongkonan, sampa'na te sale ariri, sampa'na tondok, sampa'na kita sola nasang, kusampa'na masakke, kusapanna madarinding, den naupa' metarara passakkena Puang, mesalaran pa'kaboro' to tumampa. Untuk tabar solo, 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 teke susi kite. Iyo, nakanondo biki wattu, kami kumpulana ako kita, majelis gereja. Jaringan, jaringan. Ibadah akan segera dimulai. Tuh. Oke, kita akhiri dulu ya, dan kita akan langsung live lagi, kita setel dulu jaringannya. Oke.